isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti surat ni pagayam tayo Avanji. Ngem sakbay na makablaawan payman ni Ma'am Emma Cardenas dita Hong Kong. Kastamatan ken ni Ma'am Rosleia 9019. Makablaawan met ni Ma'am Lenny Bakkay dita Taiwan at taga Cagayan Valley, Tugigaraw. Makablaawan met ni Ma'am Adela Vergara dita Hong Kong, ni Ma'am Imelda Velasquez, ni Ma'am Marites Rasote, kastamatan ken ni Ma'am Carmelita Luma dita Quirino Province. Makablaawan met ni Ma'am Dalyasat, kastamatan ken ni Ma'am Maria Sauyaw. Hello met ken ni Ma'am Aida Garcia dita London, United Kingdom, ken ni Ma'am Roda Ramos. Makablaawan met ni Ma'am Miriam Bubeles, ken ni Ma'am Lisa Duldulaw dita Isabela. Hello met ken ni Ma'am Ella Manuel. Makablaawan met ni Sir Gerald Tinasa dita probinsya ti Isabela. Kastamatan ken ni Ma'am Mila Kabutahe dita Umingan, Pangasinan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Sapay kuma tadi kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Bueno papagayam, intay nga rodan ituloy adenggan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Avanji. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Kumusta ba't nga tanja anak ta ija Hong Kong lakay? Huwag nga ron bakit. Isumot ti pampanunutag itay. Sapay kumaa, tanasaya at ti kasasaan na ijay. Awan ba't kit di ka no ti parikot kadagiti amo na. Isu na lang ta medyo marigatan sa iti trabaho na. Nang rona ket upat ka no ti alalagaan na nga umbeng. Ay, no saan kumaakas jay, tinaasawa na. Nalabay asaanan ang masapol nga umadayo pa janak ta. Wen nga rod irresponsable to mga ti manugang ta. Kumusta mo nga tandagita apo ko ta bakit? Inkanto mamapasyaran ita. Ay uwan lakay. Mapanak to inton bigat ija balayda. Mapan ko kumustaan dagiti apo ko ta. No di danto mga min kayat ti umayag na ti balay. Iti kasta mabantayan ta kumaida. Di da nga kayat. Gusto matkit di tapno masursuro da nga uray isuda laang ija balayda. Masuro da dagiti trabaho iti unag ti balay. Uy may kidi adalat tamo dana kuno ko bakit? Ay na, dadakkel dan Renato. Isu nga awan nga rod ti rumba nga pagdanagam. Nanakam dagiti apo ko ta. Sa bagay makidi Bayab, sarong karak ida inton bigat lakay. Ading! Umay kan tamangantan. Wen manong, umayakon. Di ka di tatang tinagluto iti pamigatan ta manong Jetro? Saan? Siyak tinagluto. Ket no nasapa mat arinmuan. Imbilin na ti panaglinis ta dito'y balay. Ay, idi, ninanang ti mga asikaso kadata. Ita, saanan? Duatan ang mga asikaso iti bagbagita. Wan nga rod Ay, makapaliday mo ti kastoy, mano. Wan nga rod ading. Santa mat ngamin ama pang namnamaan ni tatang. Timat ngamin barkada na ti asikaswan na. Wan nga rod Ala, bayan talatan ni tatang ading.
Basta asikaswan talatan ti bagbagita. Kastamot din dito'y balay. Nasken nga aglinis ta. Iti kasta, maragsakan mo't ni nanang inton umawag. Wan manong. Mala, manganta nga rodan. Tapno makarugita mo't nga aglinis. Ay, agyamanak. Nakaturog mo't laangan dagiti alaga. Kamaudyanan na, makainanaak mo't laangan. Masapa ak tumanan inton bigat. Makabanog mo't agaw awir. Sapay upat dangas asikaswak. Kalpasan na, aglinis kan agluto akpay. Ay, narigrigat pa'y ti trabaho dito'y ngam ije Pilipinas. Nagadulang arudan tinasken nga aramidak. Adayo akmay iti pamilyak. Tinagdumaan na laang dakdakkel ti sweldok ditoy. Ay, sapay kumatatong palan ni Marshal ti Karina. Nga urnungan na dagiti ipawpawit ko. Kang ronaan ti amin. Ti panangaywan na kadagiti dua nga anak ni. Ay, kumusta damat nga tan ije Pilipinas? Awagak to idain ton day off ko. Kailiw kumatan dagiti anak ko. Kinasaya at aginanaak matan. Mariknak ti kasta unay abanlog ko. Ay, matulog ako. Tamasapa akmanan amariing inton bigat. Lakay, nagpawit iti kwarta ti anak ta manipod Hong Kong. Ay nabakit. Imbagam ko mga oras di natanpaw itan. Urnungan na latta ko man ti suldo na. Ad-adda masapul na dayta nang runa lagi ti apo ko ta. Imbagak daytan lakay. Agam napilit mo ija anak ta. Tulong namat kanon kadata. Ngamen, datamat kano ti kanayon amang tultulong iday kankwana. Nakasing-singpit at talaga di anak ta bakit. Ay, huwan nga rod Agam jay matan asawa na. Awan na talaga ti pagbalbaliwan na. Itultuloy na malat na ti agbisbisyaw. Ay kasaritam to di anak ta Ibagam keng kwana. Tadi na ipaw it amin kin ni Marshal ti sweldo na. Ang mga nugastusin lang ti asawa na iti awan iskan na abanag dagiti pagrigrigatan ti anak tayo jabro. Day bagak matan ka ni Banji day talakay. Makaamumatan lusan amang ibati iti parakin kwa na. Di mo liwain apalagipan abakal. Nasaysaya at mailaang no kanayon mo apalagipan ya anak ta. Wan matkit di Bayam, taibagak tumanan intun sumaruno nga umawag. Kahit masawan, pare Marshal. Katas ti Hong Kong, ti inuman tayo ta. Siyempre mata pare. Diyan ka matumanugo ta. At agiti lang katugang at ti mahirano di ti birog na sawa. Nangalak mo ta ti bingay ko pare. Ha? Talaga nasirip ka mata, pare Marshal. Nabayagan pare. Abay, tamlang amamuan ha. Oo na niya. Ay, jackpot nga roden. Ti tropa pare. Malagsit nga tatrabaho. At abay ijay Hong Kong ni misis mo. Ay, katluan na pare. Anya pa nga. Ang amom, narigat magayang pare. Tiyan niya pare. Siyempre, adda mo lagi tayo sa pulang at jakon magunon. Kaputa at dagat nga roden ta sawa kita dayo. Ha? Ay gat kun odem ay ti sa bali pare. Nagatudita. Nagpaison niya pare. Cheers pare, cheers. Sige, cheers. Di ka sumrakita ko nam, Jasmine? Wan manong.
Apay nga eh. Napuyatan ak nga rod. Gapo iti panagin inom da tatang kandag iti babarkada na dito'y balay. Ay, agpadatan aading. Makapasuron mat ni tatang. Kunak man no kunana nga agbalbaliwan. Ngam, awan matlat ta. Wan nga rod Kasla karkaro pa ikit din. Saan sa pa yan na sumsumrak iti trabaho na? Anya nga tano, ibagata ka ni nanang. Ipulong ta, kasta ka di? Wen iti kasta, amumat ni nanang ti mapaspasamak dito'y balay. Sige. Kasaritan to nga rod ni nanang. Apaman nga umawag, ading. Teresa! Teresa! Oh, Ay. apayakas na tilang nga marinataw. Kasla makaungungat ka, mat. Ay talaga ang makaung-ung ita! Apay nga, Rod. Anya nga min tinapasama kaya. Makaung-ung ita gapoy tawanan bay na manugang ta! Nay, apay, anya tinaramid ni Marshall lakay. Nakita nga da kasinsin na labay na babae! Anya! Ay, tiawanan ba na Marshall? Kinasaritak nga ron itay. Talaga nga inuray ko ang maitulod na ti babae. Nasaya at magkipan na kisaritak kong kuwana. Agam, isupay hindi sa daganas na nga agugan. Sa anak kano ang makibibiyang, gaputa isaw, ipagragsakan na. Talaga nga awan manaknakam ti manugang tarinataw. Pak! Nagadulang arudon ti bisyo na, naala na pa'y laang ti agbabae. Idinto ta agrig-rigat ti anak ta ijay abroad, tapno at dalaang may pawit na. Ha! Agsagaan na day siya, Marshall. Talaga adarupag. Ha? Ne, bakit? Papanamo nga'y! No po na kadarupag day siya, Marshall. Darupag! Urayin na! Sumurot at may Teresa! Oh, na kayo magayam tatang, anang. Anya ti masabol niyo? Awan ka din tinasaya at nga aramidam, ha, Marshal? Kalpasan ti panagbabaem, adda ka ba rin dito yung agit inom? Di ka sabot ng sumsumrak iti trabaho. Awan bibiyang niyo. Anya! Awan bibiyang niyo ko na. San kayo lang ga maman nakibiyang? Tuleng kayo ba? Anya! San kayo kuman na sumpatan? Ang man nakibiyang kayon tumat nga eh. Talaga kedi abastos ka manugang Ay. Awan lang arudan asim iti asawam. Awan pa'y respetom kada kamay. Pakibibiyangan da ka! Ngamen, kwarta ti anak may tigas-gastusan! Asawak ni Banji. Iso nga oran niya taramida kiti kwarta nga ipaw-paw it na. Awan bibiyang niyo iti layla. Awalan ka iti pahin, Marshal! Talaga na pusko tarupam! Nuapay mat ngamin asikapay lang tinagbalin nga asawa ti anak maya. Hey, suron kaun. Ala. Pumanaw kayong tamang ano niya pa iti maramid ko kala kayo. Panaw! Jetro, umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di tatang. Agluto ka man, tani, mabisina. Anya nga itilutuak tatang. Apa sakti na magam nga eh. Kasi ka nga ron ti paglut-lut wag torpe. Ha? Nita, anya pa lang at mulmulang langam nita. Ingag luto na. Uwen tatang. Partakam, tadyak kayo tagura iti mabayag. Imasem tagluto. Iti kasta, ato ti makan ko, nawatam. Uwen tatang. Wen ka nga wen, ngamdi ka mataggunay. Aggunay ka na! Kasto iti biyag pare, kanayo na hayahay. Permi abare. Imusan ta lang tamay sa botelya pare. Kalpasan na rumarta. Sa dino nga iti papananda pare. Ay ka, dating gawi ang pare Tony. Wow. Talaga big time kaitan, pare Marshall. Siyempre pare, sigan natin binulan nga ang daw awatan na. Oo na niya. Dolyar ko naman. Jackpot pare, jackpot. Law na pare. Hayay ko naman. Ada yung amin na may maya ti Jebara pag inumanta pare. Sa lakas la dito'y balay, nag-boring.
Ay, wen, pare. May ti jay bar. Taado ti chicks. Anda kay si istorya. Nako namon, pare. Ibusan tangaro din na ito eh. Kalpasan na. Mapanta ni Jemar. Magagaran ako na makasaklot. Makakita iti chicks, pare. Saan mimat nga mo amang mangtad kayo gaya iti kwarta kin ni tatang? Apag pa-renovate ko madito'y balay, nanang. Kaya't mo asawan, saan pa'y anarugyan ama-renovate ti balay kayo? Saan pa'y nanang? Anya? Kat no awan pulos nagbaliwan to'y balay tayo, nanang. Anya? Ay unay matan jay amayo. Nangip-ipanan na ngay iti kwarta nga impaw-paw ko. Ang mga nisutinin inumnan nanang. Kan pagbababae na ako na maamanong. Ha? Adda babae ti amayo? Ay, kuha nanang. Isumat kami ti agwarwaras adamag dito'y ayan tayo ita. Agsusukat ka no ti makitkita da babae ni tatang. Nukas nasumok na pa'y gaya mo kag babae. Nanang. Into nagawid kayo. Panawan tayon to ni tatang. Total. Saan tayo madla nga napatagkan ko na? Jetro anak. Agawid kayo nga minan nanang. Kailiw da kayo una yan. Wan, di kay agdanag taagawid akon iti mabiit anak ko. Iso na lang ang taagsubli akmat lang ditoy. Ngamin, nakapirma akmatan iti kontrata. Sana bahalin nanang. Tinapatag, makabakasyon kayo kumamat. Wan anak, nagpakada akon iti bus ko. Kat imanugot mat iti panagbakasyon ko. Nasaya at madngarod no kasta nanang. Kailiw da kayo una yan. Apay, anaaramid mo ti kastoy kanyak, Marshal. Apay, di mo lang arudan imparenovate ti balay tayo. Naaramid mo pa'y tinagbabae. Sorry, bakit? Nailuyo sa langit eh. Nalaos aliday ka ni iliw ko ken ka. Among ka di analidliday ka narigrigat ti umadayo. Ang inanusak ti iliw ko. Maitad ko lang tinanamay abiyag ka na kayo. Banji, bakit? Impagkan ka hantad ka ditoy. Makadendin nampay dagiti anak ta. Siya nga'y, ada kiti atayo. Bakit? Nagsakit ti kastoy ngay naramid mo, Marshal. Oray kumamat no di mo binaybayan dagiti anak ta. Pakawanan na ka din, bakit? Ikarik, saanin ang maulit pa eh? Sa dino tinangipanamitik kwarta ngayon paupawit ko, ha? Ay, kuha bakit? Napasubo iti sugal ken inom. Anya, unay kamutan, Marshal. Apay, di mo ka din napanunot ang nalaos tirigrigat ko iti abroad. Tapno adda lang ang maipawit ko. Ita, ginastos mo lang iti awan kastas ka na banag. Sorry, Banji. Sorry talaga. Ikarik, talagang agbalbaliw ako. Makauman ti kastengar aramidem. Nasaysaya at sa laangan no sinatan. Ay na, sana bakit? Saan? Pangasim. Ay, ayatan ko na, Banji. Pangasim. Di mo kumamot aramidon ti kastoy ka niya. Diyak langit di ka ba ilan lumapukaw kayo kadagit ang nakta. Anya? Pinakawan mo ti awanan pain nga asawang Banjay? Wala nang. Makitak mo tinalaos ang panagbabawi na. Isuan na urnos ni matlaang ti amin. Ay, unay kamutin, anak ko. Nasirib kamut ti kunak. Ang apay, ano maipapanang kini Marshal ti salitaan? At agbalbalin kan amaag. Ni tatang mo. Amom Banjay, saan lang asugador ken artek day ta Marshal? Malaksi na babaero, bastos pay. Ha? Awan respeto na kada kami ken ni tatang bao. Kabailan da kami asong basong batan. Saan na bale, nanang? Tanag karimot adinan ululitan. Kinapudlo na.
Pinangtaan da kami iti asawam. Gapo iti panakibiyang mi iti saan anasaya at ngar aramiden na. Kurang langan akabil-kabilan da kami. Iti napang kami iti balayaw. Bayan nyo, takasaritak tumanan ti asawak, tatang, nanang. Bilibag mo ta talaga iti kinaanos mo iti asawam, anak ko. Tatang, Ay, kasaritam to nga ron Barang denggan na ka. Ay na, awan lat ammo kaon. Agbalbaliw nga, papatsam. Sinamkit den day ta Marshal Banjay. Dadaulan na lang ti biyagyaw nga giina. nanang. No apay mat nga aday jay pailang a Marshal ti kinayat mo Kano nagadumat nga agar-aram ken kay day. Ay na, masurunak man ako nakaon. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Padaanan ti sumaruno a paset ti pakasaritaan ni pagayam tayo avanji ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.